Tura ad ken-awiɣ peut-être kra, yiwen l'agenda culturel, n wacu i d-iḍerrun, d acu diɣen izemren ad d-iḍru comme agenda culturel dakini ɣur-neɣ akked wanda nniḍen. Tamezwarut, ass-akini, deg yiḍ-akini, ɣef 10 n yiḍ, di l'hôtel de Best Titanic, daki deg ubrid Iɛeẓẓugen, rrif n tqendart-nni n Bubhir, Ḥasan Aḥras akked Lexḍer Sennan ad cnun, ad d-yili uɛeẓẓer s ccna dinna, hôtel de Best Titanic, Ḥasan Aḥras, Lexḍer Sennan, donc mercredi le 30 août 2023, à partir de 22 heures. Ma tebɣam ad terzum ar dihina, ad tḥeḍrem tameɣra-yakini ara xedmen dihina. Voilà, ma di tama-s, Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ azekka ad yexdem yiwet n tmeɣra di Greenland Park Akfadou, donc ɣef 5 n tmeddit, spécial famille, ma tebɣam ad terzum diɣenni, ad twalim Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ yesɛan répertoire lɛali, tuɣac lɛali, d lɛali diɣenni ad truḥem ad t-id-twalim. Lani Rabaḥ, voilà. Diɣenni, xas yebɛed cwiya, mazal lweqt, le 7 septembre, le 7 septembre ɣef 8 n yiḍ, ladɣa imezdaɣ daki n temdint n Tizi Uzzu zemren ad d-ḥeḍren yiwet n tmeɣra di le théâtre plein air n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n Tizi Uzzu, anda ad cnunt, wa cnun Lila Bursali, Nuria, Bilal Anou akked Ɛmer Azɣal. Donc, ad cnun, ma tebɣam ad terzum, c'est gratuit, c'est un gala gratuit, neɣ d aɛeẓẓer s ccna gratuit, ma tebɣam ad terzum ar dihina. Rabaḥ Ɛaṣma, akken wen-t-id-nniɣ, yewwi-d awal ɣef yiwet ccna niqal ad yecnu ass n iḍelli, taggara c'est reporté au 1er septembre au stade Ben Ɛelwac, Ben Ɛelwac di Bgayet, dinna ara yecnu. Niqal ad yecnu di Atlantis Beach, taggara, c'est un gala de solidarité, lemɛawna n wid yenḍerren di tmes unebdu-yakini. Donc, voilà, Rabaḥ Ɛaṣma, yiwet la vidéo i d-nwala, yenna-d belli c'est reporté au 1er septembre. Donc, wid d-yuɣen les tickets zemren ad kecmen yis-sen. Donc, il y a aucun problème ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Bien sûr, tella diɣenni tmeɣra, amek i s-qqaren, tella tmeɣra n tbexsisin, tmeɣra n tbexsisin, akka d-tettwalim dakini l'annonce, di Lemṣella, di Lemṣella, taɣiwant n Ilula Umalu, dayra n Buzgan, wilaya n Tizi Uzzu. Donc, azekka ara tebdu tmeɣra-yakini, ad tdum yumayen, azekka akked wass n lǧemɛa. Donc, lexmis akked lǧemɛa-yakini zdat-neɣ ara d-tili tmeɣra-yakini, ma tebɣam ad terzum Lemṣella, anda ad tḥeḍrem tameɣra-yakini n tbexsisin. Tibexsisin, anta tibexsisin, win i tent-yettun, ad tent-id-sekneɣ. Tibexsisin, bien sûr. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ kra n ttṣawer, wwiɣ-tent-id akka di internet. Ur ẓriɣ ara anda i tent-xedmen, anda i tent-id-wwin, ḥaqiqa. Mi d acu, walit kan, walit taṣabunt cudden-tt s lxiḍ. Tiṣabunin-nni, dagi c'est un agrandissement i xedmeɣ. Taṣabunt cudden-tt s lxiḍ bac yiwen ma yessired ur tt-yettawi ara yid-s. Taṣabunt ur tt-yettawi ara yid-s. Twalam ar wanda tewweḍ. Dakini, dakini, c'est un dos d'âne, neɣ c'est un dos d'âne au singulier neɣ au pluriel. Jawbet-iyi-d. C'est un dos d'âne au singulier neɣ au pluriel? Je vous pose la question. Nekk ssneɣ lǧawab-is, lǧawab-is. Voilà. Dakini tteswira-yakini, wwiɣ-tt-id dakini, rrif n unnar umenzu n novembre, anda yiwen yexdem-d une fresque murale dinna, anda i d-tettbin tettcabi tinna i d-dessini akken i dinna, tettcabi la secrétaire de presse de la Maison Blanche, Karine Jean-Pierre. D takecbi ɣur-s, yeɛni xeẓrewt mliḥ, tinmiyit. Ma ur tettak ara acbi, inwet-iyi-d. Voilà. Donc, ça attire l'attention-inu, nniɣ-as wellah ar ad tt-id-awiɣ. C'est une fresque i d-dessini ɣef lḥiḍ la DJS, la Direction de la Jeunesse et des Sports. Din i tt-id-dessini ccbaḥa, i d-dessini sakina, umbeɛd tella yiwet ttejra sennig uqerruy-is, ad s-tiniḍ d les cheveux-ines. Vraiment, c'est un artiste uqcic-akini i tt-ixedmen, i ixedmen la fresque-inna, voilà. Nniɣ-as ad wen-tt-id-awiɣ, tteswira-yakini ad tt-twalim. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ass-aki nebda avant l'heure. Voilà, ad wen-iniɣ kan, donc, ad d-uɣaleɣ ɣef l'information essentielle n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ɣef l'information essentielle.